Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna oppaga loinana ikoknana khurumjari. Ngasi muktaminarasi Maikhum ahum suba tangka. Boyaisu phone thamkre basana leikidraba matungda mama lembisu kanna naduna adum leikidrabani. Madugi matungda pikliba thaninbu lokena machanupa sakna yokjarakpani. Lokengisu machanupi chambi khaktani leirise. Lokengi loinabi thabasu sahi animuki mamangda leikidre. Imungdi lokengi pension amadi thaninna hotnari. Chambisu 12 loishillaga makha tamthadana phi saduna yungi mateng pangli. Mathangi numitni anidu college tagi lawruraga thanin lokengi manak tamna haitharei. Changlakpada chambido chentorakhi. Chambina dada pabu dada lae asi haiduna imungda lehoba mapa loken tanaba mapanda lawi. Thaninna se Chambina karino sibo aya achapotne achamba yaubane aduna pabungi thambiro ataiduna nangi dada chango nanda boyai la aga doctor gida chatline pabungdo masangamjine. Thanindu machanupina nongaitana kezaraga tamlakpududa nokphet tawna machanbu themjinbi. Dada laklasidi pabungna kuina naba yabro ai leiringaida. Anidu lokengi kada tungda mangda chakminarei. Lokena hipliba phamungduda jangsinduna thaninsu phamthai. Lokensu thaninbu ubada maithongda momon nokchei. Lokena nupa macha nang halakledana nang boyaina hairakpra aina hayo haidana sinakibane. Hairee pabung masangamdresu tamlee. Loken nokfet tawduna hairei ichagi sakse udaba kuire handakti ichabu yamna uningi adugi kaubane nangbu thabak yamna chinbro. Kitangbu chile pabo ado doctor ne irakwa hidak singdudi kadaida laikra chambya dabo yaina loina lerame dada ai chalo lake thaksiko. Thanilsu ungaibagum amuktang mamitu khappi chambisu chalo luge haiduna kadagi thokre. Thanilna makhongdu phamungda hairap thangatlaga mapawungi makhongdu tap pai. Lokena handawriba natro nangna lakliba sibo thengdrane nangbo nganta lakpa yadro. Ai thabak chinbagine pabu nomaijing amada nganta lake. Kari thabak none nangna aduk chillibabo kari no tawrido haibati haide kari karamba thabak tawraga leirino nangbo. Thanilsu nokfet tawna khumlai. Driver oriye pabu machin manau ani nungtigi college da thintok thinjin tawriye aduna sangda tawrine. Ha ichabo ai sel yamna paira dawne pabu. Local su nokchei nachan nupi se aigi hotnabada warine. Aisu tha amadi pharak tawre ngamlaktribase phaba kauba leite. Thanilna doctor da yengludabagine haujiti yenglurabanina pharanida. Chambisu cha glass ama puduna chaglai aduga thaninda pi. Se dada pabungdi thakningde hairakani magi thakpagi matam watliye. Lokelna thao nang thao. Asumna wari watai ngak tawraga thaninsu amuk thoklakle. Thongan phauba chambina mabungbu thindorakpa thoklai. Thongal yoraga thaninna pocketagi wallet to lokthoklaga 2,000 chatpi 10 mu lokthoktuna pirakhi. Thanilna se sine imungi awada pada sisno dada sandeda mulake. Dada yami sidi aisu pisari sidi chabagidi wate pabungi pension su phangi dada adum sizinawo. Aigi sizinanabasu lei sine yungi sizinawo haibane se mafam chana thamo ai chatlukige. Chambi seldo lawshili thanin su chatkre chambi su yumda changkre. Thaninna halakpaga gate changlakpada sumangda masana na thariba gamlagi leisingdu thoina makhutta pere macha apikpa ama paiduna ising chairami. Thanil michina hairaptamak yenglamlaga changkre banudu makhutta thumo ama pairaduna thoklai aduga thoida hairei. Hai chairuranu nakuto loina motpa tare
Hꯧjik nong matamne chaidrasu yani. Antia numi humni sure nong chutaba leisingse ising walamlani. Hoine adu boba kanano matawjani haiba. Wabasu natabasibu ai imungda sum leibado boring am suina tawbani. Hoi hoi tawro loisilaga piregado mafam chana tamuko. Hoi anti Thanil do kari kalurabano kangde mafi ga hongtaba makai thongnaudagi thoina tawrido yengduna lei. Ibo chasu tanja chana kaduda changlai aduga Thanil gi miyeng phamdu kadaidano haina amuk yeng Thaninda amuk yeng tawduna ngihak lei aduga hupakna paklauna Thanin gi khajaiduda nanbo kari boy tharaki. Thanil su khangprek khangna khangang hanglai. Kadorage tamo Kangchi ena tawbunida Kadorino nang sida napiga hongdaba makai numise tarak tawre. Hongani Asi hairaga Thanin mapido hongnaba tawi ibo chasu phamungduda phamtharaga wa hairai. Tawnu dei bothe nangda datte ko pakhang phana yamna tukhrabani. Hairuba yaba nattene chana deni nangbo. Thanin mapi honglambadu chap lepi aduga ibo chada yenglai. Ibo chasu wa makha tarai. Sanagi patrada ising thakningi haiduna korida thakpa yaroine. Nakhoi ekhoi selgidamak lakpane nongthakse lamboina thokani. Thanin su phat khumlai. Kaino tamo siranturan khangkhinuko ai kaimta khande sumna sum thongnawda yenglambane. Tawnuda nayamba su sahi du kalaktene. Aseng bahai wanida ai kaimta khandeba. Phai khanbu khandradi phai. Asi haramlaga ibo chado thokre Thanin su kari nungi yenglubano do yore. Nongmagi numit amadani Savitri matha sana phamduna lei Thanin su Savitri na leirunaba thakiba potto puduna changlai. Thanil na Madam sida lejare. Savitri na Yare sida thamo. Savitri gi maithongdu ubada leita de haba aduma khangle Thanin na tapna hanglai. Madam kedawa yaroge isa ngamdabra. Ha aibo ngamida. Isa ngamdaba male aingonda chingnadana habiyo ai hidak lejaruge natraga doctor kausira. Savitri sor sangna hontoi aduga magi pendabado hairaki. Aigi mi haibase yam lure matamse. Aigi thabak chalambadusu toklage haiduna tumina leikre. Mina su usittaba aibu chaba horakle. Ai hojik kadogoni haiba haifong khangde isase leitadre. Thanil su Savitri na haribado karino haiduna luna khallaga tai. Savitri na phamusida Yani madam aibu thajabiyo madam na haibata tawjage kari tawjauge. Savitri Thaninda yenglai wadi ngangde. Achauba company adugi product ama oriba Malika hariba duk ado gari mapot ama puraduna Thanina nakanda phamlaga porai. Mi khara chikpa maphamdani utupaiba nupa taruk amuk lerami makoina gari dubu khamo haiduna khami aduga driver duna makok lithokduna hanglai. Ibungo kari leire. Nupa duna kumtharo hairadi sasat kumtharo. Thanindi makhoigi khonda do tabada masado I kakhalai. Driver do tapna amuk hairai. Ibungo akhoi pothin ba chachabani yaragadi asum haibiro. Nupa amana chakhatlaga gari duda chaitupto na kallaga laurai. Kumtharo hairisi noidi natro. Thanil suning singlakhi Savitri na haibado sigumba thogdo amada manaduna khatnaba yade nathaiduna chenaba honagadabani haina haikibado. Thanil na yebliba nomoidu lokthokduna nupa singdugi mamangda amagi makhongda kapi aduga driver duda harai. Dada thobiro thuna. Hoi bungo. Gari du khangthok thorokpaduda lambi mayai leramba singdu chenthoknai asokpodu satsat chingthokki. Asumna Savitri ga nakna loinaba singi manungda Thanin su ama oiraki. Savitri na thajaba misak haibadu oire. Savitri gi aronba amadi aphongba thabak kayada Thanin bu sijinarakle. Sigi manungsida Thanin na kaidawrakpa kari khalliba kanana su khangba natte.
College su irang khara tawdana chatabagi ahangba marak kharani Thanin su thabak yamna komli matamduda boyaina call toraki boyaina aina haido kamai torage Thanil na kaino ihing hing na kaino ne nate ke torage ba yam thuna kep chalao ai ngairabane kaigino kari lerage nahan aina kari haige mila kani koklo Thanil su khangning ningsinglai nahan nongma boyaina ngasi mi thengnani haikibado Thanil na lage leramo Thanil yari makai thuna loisinba hotnai loisinba lorabada taxi ama phaduna boyaina harakpa mafamdu fawbla boyai phone da pau phaunaraga cafe tuda punna thengnare nupi ani dudi laamdri Thanil na lae habro boyai na yoruklani nangi nupi unabada aisu chenarabani ne tawrise nangi khanbibani kaino mamanabi yarakani ada nangi su chance ngo habibani Thanin boyai gi wahi duda machin na machin khatuna no Thanil na onthokpani he phagi nate akoi bemda so haikrabani aina adugine lagtose hai balla hariya nang loisillo ne ai khangandana nangi nupi unabam thopu no ai ma panta leiruge yetpiro adugane thokmukti torokono kaino aina silisibo angang machagiro nangna yani khalaga siline nupi du so ojani hai boya ai bit yamna leite nangna torise leite ba yabro tanja duda abemdo mamana bidugo loine na changlei abemna boyai de noshili boyai suno boyai na lao sida phomo ani du changlak to na phammi Thaninde haina dabana lore mamai do koi leraga lei nupi ani dudi hana paudu khanglabani na Thaninda amu yenglai boyai na kari chane abemna sak tolok ta ngari ye kemta chaningdre karino ma disabra thakpra tawse karino aingba ama kauge ko hoi family bedi makoi marini adubu wari di boyai ga abenga mokoi ani khak sai amadudi ikari ne haidana tumina lei Thanin su wa langang bide ani duna kari so haina dabaduda boyai na wa hudura Thanil mane naubi haidu naubi mana Thanil naubi no phetamak tore boyai na kaino no eni gisibu ikainari ro wari gamta sanadribasibo naubi noktamang no Thanin na fat hare boyai ai washroom damta changuge ase haraga phuk hagotuna Thanin chatkre boyai su yengduna adumuk lehowi aduga tapna hare naubi saunu ko khangnadabagi ikai torine masagi wa kaya sungangdabane kaisu khandida asum na ngayaki matungda nupi ani du chatkre makoi chakraba matungda boyai na sabtra tawri aina silisibu phagiro nangbo ngang mucharo mi nupi ro kyame kairamgane aingonda hana haba yadro aina yaba yadaba so hanglamde nangna nangbu nupi ro yaya de amu thikidro thidawni aigi so apam pam da leramadi apam leite khanguduna ne aina phaba leire haidina silai natro hoise saurano ba ai haina da tawbane ba hainaroi nang yam hainaroi ba sak nang ko makayam taningde karamna tori side aina lale lanjare mado ai lale ba phone do kadai no ro number namake Thanina phone do pocket gi tapna lokthore Thanina pibaga nangde boyai na tap laklaga number do nammi aduga Thaninda amuk pire se naubigine fajana wari sauko Thanil karimta haidana phone do yenglaga mangduna lei boyai di chatlage haiduna gari do kakhatlaga chatkre ngihak leibaga Thanin su halakle gate hek hangbaga Thanina changlapaga thoi ka khangwai wai sinei thoija nakhang do paiduna phamthare Thanin su to pom khangdan haire sokpro kadai no Thanil gi puritugi thabak mapagi kudamda thoigi na tondo waisin khibani
Thoi phuk hawalai. Thanilna. Sokro. Thoina. Yare, pare. Asiaram laga, Laitokuna Pachat Kre, Thanindi Leptuna, Yang Lagalehui. Nakanda Tungjin Mapanda, Ibosadu, Leptuna Yang Lai. Thanil Sukarimta Haidana, Makongdo Fatangaladuna, Magika the Changai. Ibochana. Aina Haiduni, Machi Mang Bahorene, Laina Sike Leva. Thanilna. I came to Candida Tamo. Somdana, Nupi and Hidumayum Yoraga, WhatsApp the message Tanari. Naubina, Yay Hinadana Hare. As, a bear. Madoka interest like the Malida. Ngaling I said able to Orasira. Kainuhe, me a hand will be Gaitorine. Dana so high duty, walking and gandena. Some loiner a gangang to Nikino. As, Kangre, Magi Mondo, Gayaning the Bamale. As yam taning diko, nang na hinjana kan bagini. Nate, masapu kamain tawge. Sapu di nupa dumale, yeng bada mit adam tupamine. Adu neba. Ako hero galoy neba mise, adom na ibane. Madani thiri se. Naubi, message to pana no I. Naubi na reply halak tungay duda, abem na amuk thajala I. Message tarak tro, call gadi torok pro. Torok teda. Karimta Harati Dadana di nangi number pira may habini, ikay din na tawrini, nangahan thajilo. As yam na tawbong hambitaro draw mo. Hoy bema, amon manupada hobadi, may karakan batari, ngambangam daba mawalo dise, thada thajilo. Naubiso no fet tawduna, hoy hay duna tu na iraga, abem da thaki, aduga amu. Thanilgi number, ngasay sep tawki baduda jangdo na yengi, ngihaki mamangda online lerami Thanildo. Naubina hi duna emoji ama thajili. Somda Thanindu pamungda heptuna YouTube da kari no yenglambadagi message laki baduda WhatsApp da jangdo na yengi. Thaninna online fat larakpaduda naubido pakatana abemda message amuk thajili. Abe message yengkre. Abem su reply fat pirei. O parabane. Thanil so message to yengduna ngayak tumina lay reply handre boyagi konti tagadoribani hanbasu talli khanba yaba khallaga Thanin su emoji ama thajili naubi message to yengi emoji orambaduda gari hansige amuk khalli aduga abemda amuk message thai naubina hale emoji oina hale kamain tawnya kaidorige hangjilo gata hasidi Naubisu, kaidorige haina iraga, amuk Thaninda thajali. Thanindu, message to yenglaga, machinda murum soli. Lai me yetli he, mamma ise, sahun kupra kaino. Sona, naubigi message to gi, reply amuk halli. Hippiye. Naubina. O. Makha handre, naubidu su tharaktre. Numitugi nungdangni nong sukana tabra sutade thile dum churaga lei mi leriba singdusu mapanda berenda da hakchik langnaram basu yawi thenglakpaduda tumba changnakre thoijadi mathakta larik pari matamdo phanadi thenglabani Thanin berenda da sum leptuna lei aduga yumthakta kanagumba ama kakhatkibagum tawe haiduna mamitto lokthokduna yengi leiriba thoigi kaduda changkhre Thaninsu thili tariba nongi maraktuda thuna laktuna mathakta kakhalai mamangda mamai mamit khumba nupadu lumdana lei manungdana mai ngana thaladuna thoi lari pari manakta leiriba gari tuda amuk yengi thoi pungbaro hele thoi mamitu saraduna suru noiraga tumna bahwalai angando maidu sumuthatkre phamung manakta musi ngaliba adu tangaire Thoina pamungda changkraba matung ngak ngairaga thoina tumlamba yare khanna lumduna leriba nupadu makhol thoandana ka manungda changki Thanil su matungda tapna inarei leiriba drawer du nupadu na tapna phautoktuna kari leige haina thi karigumba ama phanglabagum matungda yaliba bag tuda lokthokduna hapchinki tanjaduda Thanina phachangsilaktuna nupadu gi makhori lai nupadu ik tawduna lei wangang basu mi takini khanduna nganglakte Thanin su ngangde
Ngakthi chapna chapna moina kakhalakpa adomda maning handuna thoklai. Amamba oibana leiriba glass ki cup tuda thengkhibadagi makhada takhi. Makholdu aduki matik kanbana thoi mamit khangsingsinglai. Makuna khanglam lamduna maido thanbada lairamliba anidugi phibamdu ubada thoi phamna khanglaw lorai. Thanilna thoida mangduna yenglingaida nupado nanthoki adugadi anidu chillaba maraktuda punaraki. Thoina lawbudu tahoba kharadi hagonaraktuna thoigi katamna chensinnarai. Banuju chensilai. Banuna hai kaidore. Asumna hangna changlakpada nupa anidu punarambaduda ngihakti ngakna yengduna lei. Thaninna nupa adu taptaba makai phure. Nupa adugi mamaida yetliba phi amubudusu loina lauthokle. Nupa adugi mamaidu ina pungang-ngangduna leirami. Thaninna sauna nupa adugi mamaida kinna thillaga hangai. Nang kanana kaidawba lakpano sida? Ai haijage aibu phubigado. Banuna yare ibungo to sinaba tare. Mathakta langbaduda makhada tomnaramba mi kharasu taraduna hagotnarakle. Nupaduna kuinedagi changi khallaga changjarakpane. Thanina kinna amuk thinjali. Ado kaidawbano haibane nangna nupi kada changamise. Thoidi masadu thagatkre. Phamong mathaktuda phamduna itaw tawraga lei. Nupaduna pochei huge lakpane. Thanilna ani ahumlak notuna amuk nupaduda thinjilli. Banuna amuk hamtoi. Ibungo yarese police da pikhise. Sabitrisu langnabaduda hagolai. Nupadu thanina chaplaga sumangda puthorai. Thitli churiba nungdusu hangkre. Yumduda leiriba ayamba misingdo hagolakle. Sabitrina yare ai phone toke. Asumna Sabitriga hanadagi sukhangnaba SP Thombada call tawi. Sabitrina Thomba nang yumda leibro? Madam kari leirage thenga kansida aidi duty de leiriye. Oh yam phare. Aikhoidigi angang amata lakhotpa laktaba yadre nang haujimak. Hairisubu madam. Ihe huranba changena aigi angangsingsinna phare police ta sinaningi. Thombasu wakhal khanglaklai. Oh hoi lakjarage madam. Ngihaki matungda police laktuna nupadu sinakre. Misingsu tumba changnakre. Thoidi masado ipapa khatana banugi manaktuda leplaga lei. Thanilsu michina khajiktang yenglamlaga magi kada changkre. Sabitrina banuda onsinduna hairai. Banu noisu changlodana pungse ayokre. Anido harap konaraga praprap chatki. Sabitrina kon kantakna hairai. Hoi sakwajabiya nangchu thongnawdo thingba kaurangano. Hoi haiduna thoisu tapna khumlamlaga changkre. Mayamdu magi kada loina changnakre. Thoi thongnawdo lonsangi haiduna thongnaw manakta changsilaktuna lepi. Thaninna nong hangkibada ngairiba berenda duda lepaga asum yengduna lei. Thoidu mathakta yengduna lei. Thanin karisu kantharudana icham chamna mathakta yengkhatlubani. Kada mai ngana thanbana maingalduda tung onduna thoina leplibadu urakki. Thoi ngak lepamlaga thongnawdu thinjankre. Thanilsu magi tumfamda lai. Ka amata da leminariba ibochadu tumthadriba mali. Yetlom mairom cheptuna lei. Thaninsu magi pamungda tapna hipthai. Ibochana khangai harai. Nangna kamdongna thengnaruriba ha atingbu phok sangduna leirabo. Thanin lat tongna khumlai. Natteba mapanda hakti sum langbane adu changkibadu ubane. Kariya nong tabagi ingli lawba matamsida karigi haktik langba. Tamona khangdaba khara leire. Aidi sai. Good night. Hanglurasu kumlaklaroi kanduna ibocha makhatana hangdre. Huranba phai haiduni thoklibo thodokse. Thanin chamamnabasu poi. Nongalaga ibochana hangliba asumna karamna haiduna hangnaruklabadi kari pakhum piba haina.
ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯒꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧꯗꯣ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯟꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯇꯤꯡꯒꯤ ꯍꯣꯜ ꯑꯅꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝ ꯃꯥꯏꯔꯣꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯤ ꯁꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯃꯦꯗꯥꯝꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤ?" ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯗꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯁꯦ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯅꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ, "ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯅꯗꯕ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤꯅ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ, "ꯆꯨꯝꯃꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯍꯣꯡꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅꯦ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯐꯩ ꯃꯦꯗꯥꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ." ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯂꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ 2-3 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯏꯟꯗꯣ ꯇꯧꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯥꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯈꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯣꯐꯤ ꯑꯃꯃꯝꯒ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯀꯣꯐꯤꯗꯨ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯌꯥꯅꯕꯁꯨ ꯄꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯟꯐ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯩ." ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯗ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯒ ꯌꯦꯛꯅꯔꯤꯕ ꯈꯣꯏꯔꯥꯕꯗꯤ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯪꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯥꯕꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯁꯥꯔ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ?" ꯈꯣꯏꯔꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯪꯒꯤꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯥꯕꯅ, "ꯊꯥ ꯄꯛꯅ ꯋꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯦꯛꯊꯔꯛꯇꯧꯔꯦ, ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯒꯀꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ." ꯃꯪꯒꯤ ꯉꯛꯅ, "ꯁꯥꯔ, ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ?" ꯈꯣꯏꯔꯥꯕ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯔꯥꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯈꯣꯏꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯈꯔꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯣ." ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯈꯛ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯋꯥꯇꯨꯞ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯠꯂꯒ ꯕꯁꯟꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅꯕ ꯐꯨꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅꯁꯨ ꯀꯥꯞꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯀꯦꯜꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯕꯁꯟꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯕꯁꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ICUꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯣꯏ-ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯜꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯊꯥꯅꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯕꯁꯟꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯕꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯕꯁꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯗꯤ ꯁꯣꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯁꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫
ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯕꯁꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯕꯕꯥ, ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ? ꯑꯩꯅꯦ, ꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ, ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫